Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no zaj ntsuab lov hniav rov qab tawm tuaj rau saum huab cua no. No kuj yog lub 4 hlis ntuj vas thib 1, yog ib hnub uas zoo ntawm lub hli, lub 4 hlis no, xyoo 2023. Yuav tawm los hnub no a kaj phem lawm nyob rau hauv pas dej ntsuab no, lub nroog Wisconsin no huab cua phem los snow thiab kuj muaj cua hlob thiab lawm. Yog cov nyob hauv pas dej ntsuab mus rau sab nim no Saint Paul, Minnesota, sawv daws txhob lam mus laij ua si yog tsis muaj hauj lwm cam pees na. Huab cua phem phem ces yog hais tias cam pees ho yuav tawm los tau xyuam xim tsav tsheb kom maj mam slow down na. Txhob tsav ceev ceev thiab nco ntsoov, kuv twb hais ib clip video hais txog qhov kev tsav tsheb rau lub caij ntuj los snow thiab nplua nplua li no. Zoo nkaus nag hmo los nag ntawm peb no, hnub no cua ho hlob thiab ho los snow pleev kev rau mas nplua na. Nej tawm rooj los xyuam xim thiab, ho txhob tsis muaj hauj lwm los ho nyob hauv tsev thiab nrog poj niam me nyuam no nyob. Ho saib TV thiab ho los saib Zaj Ntsuab channel thiab muab Zaj Ntsuab cov lus coj los mloog ua si thiab ho ua kev kawm ua si thiab. Hnub no nej cov los rau hauv kuv channel no, lub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 1, thiab tias yog hnub thib ib uas zoo tshaj plaws ntawm lub 4 hlis ntuj na. Los tham pem li no rau nej xwb, ces kuv yuav muab ib yam khoom uas rau nej cov uas hnub no los tau saib ua si. Yam khoom kuv yuav muab rau nej saib ces yog qhov no, yog qhov no na, yog qhov no. Nej leej twg puas twv tau tias yog dab tsi? Qhov no na. Yog leej twg twv tau no sau comment tuaj na hais tias qhov no yog dab tsi. Qhov no yog ib yam kuv khaws tau los. Yog nej leej twg nyiam no ho hu xov tooj tuaj tham kuv thiab. Nej leej twg ho paub no ces ho sau comment thiab ho tuaj hais kuv, kuv mam muab rau nej saib kom tseeb tseeb tias yog dab tsi. Qhov no na yog ib qho uas nws muaj hnub nyoog tshaj li 1000 tawm xyoo na. Qhov no kuv tau los nyob ntawm kuv tus kheej, kuj ua rau kuv kuj npau suav zoo thiab na. Tab sis mas nws kuj muaj qee yam uas kuv ho tsis tau paub txog thiab es nej leej twg ho paub txog no ces ho hu tuaj qhia kuv thiab na. Es thaum nej pom lub no lawm no ces kom nej sawv daws xa yam twg kom tau yam ntawd, lub 4 hlis ntuj no kom nej sawv daws yog neeg muaj hmoo ua dab tsi kom tau na. Kuv qhia li no rau nej. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 1, yog lub vas thib kiag tshiab tshiab ntawm lub 4 hlis, kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom khwv yam twg kom tau yam ntawd, kom yog neeg muaj hmoo na. Kuv hnub no yuav los tham pem ua si me ntsis ib qho hais tias lub topic mas hais tias yog yus yuav hlub neeg leej twg, ib tug phooj ywg twg, ib tug kwv tij twg no ces koj hlub, hlub thaum nws tseem pom, nws tseem noj tau, nws tseem pom koj no na. Es txhob tos thaum tuag lawm es koj mam li mus hais tias koj hlub nws, koj mam mus hais cov lus hais tias koj hlub nws, koj nco nws, koj khuv xim nws. Thaum lub sij hawm ntawd tej zaum koj hais los tej zaum nws yuav tsis hnov, nws yuav tsis paub koj lawm. Yog li ntawd koj xav kom nws paub, nws pom koj thiab nws nco koj, nws nco qab txog koj, nco txog koj tus txiaj ntsig uas hais tias koj hlub nws no ces koj hlub thaum nws tseem ciaj, thaum nws tseem muaj txoj sia nyob. Koj yuav ib lub qhob noom los xij, ib re txiv tsawb los xij, ib lub apple los xij, ib qho khoom noj dab tsi mus rau nws, xws li cov haus luam yeeb, koj yuav ib pob luam yeeb mus pub rau nws los koj pub rau thaum lub sij hawm nws tseem ua neej nyob, nws tseem pom. Es txhob tos thaum nws tuag lawm es koj mam li hais tias koj hlub mas koj niam tua qaib ntim ua mov tib si nqa mus rau tom ntxa es hu kom nws los noj los xyov nws puas tau noj lawm. Ces lub caij winter no kuj tsis luaj twg, tab sis lub caij summer ces cov uas yuav tau noj koj tej khoom ntawd ces yog mos ntsuab xwb, thiab yog cov kwv tij uas yuav tuaj pab nws noj nws tej khoom ntawd xwb na. Koj txawm yuav ib nyuag pob luam yeeb coj mus tso rau tom nws lub tsev tom nws lub ntxa los tus yuav tau haus ces yog cov nyob qab choj. Lawv nyob tom tej ntug vaj saib koj nqa mus dab tsi ces koj nqa dab tsi mus rau nws tod ces koj dhau lawm ces lawv mus khaws ces yog lawv li na. Kuv hais qhia no rau nej, koj txawm yuav ib pob luam yeeb los cov niag quav luam yeeb nyob tom ntug laj kab saib ces koj nqa luam yeeb mus tso rau ces koj khawj khawj nqa ces nws yeej paub tias yog thaum no tuaj ces yuav tsum muaj dab tsi xwb no ces koj dhau lawm ces lawv mus khawb xwb na. Ces niag tuag yeej tsis laib, niag tuag ces laib thaum uas nws tseem nyob es koj nqa mus rau nws ces nws thiaj li hais tias yam khoom noj ces muab noj kiag, yam khoom haus ces muab haus kiag, ces koj tus txiaj tus ntsig ces nws muab khaws kiag no na. Ces thiaj li, ces yog koj thaum ib tug neeg yog thaum ua neej nyob koj hlub nws koj ua zoo rau nws, tej zaum yav lub neej pem suab koj muaj teeb meem koj hu txog nws, nws tiv koj nuj koj nqi thaum ua neej nyob, tej zaum nws yuav los pab koj thaum lub sij hawm ntawd thiab. Tab sis thaum nws twb tuag lawm koj mam mus hais koj mam mus ua zoo rau ces kuv ntseeg tau tias xyov nws puas hnov thiab nws puas pom a. Tej qaib koj tua mus rau nws noj los yoov thiab mos ntsuab thiab cov niag neeg homeless mus khaws noj xwb. Luam yeeb los ntshe cov niag quav luam yeeb mus khaws haus xwb, nws yeej tsis tau haus. Ces kuv qhia no rau nej, yog yuav hlub leej twg ces hlub thaum ua neej nyob, es nws thiaj li pom koj tus txiaj tus ntsig. Lwm hnub txawm nws tuag mus ua dab lawm los yog koj hu txog nws, nws paub hais tias tus no yeej khaws pab kuv lawm, ces nws yeej yuav pab koj thiab. Kuv hais li no rau nej, clip no ces hais li no rau nej, qhov tseem ceeb yog lub caij ntuj no phem phem, kom sawv daws tsav tsheb xyuam xim, yog tsis cas pes los txhob tawm rooj, ua kom dhau, kom tshav ntuj tso yuav muaj dab tsi mam mus. Rau qhov tias thaum koj mus li no ces yus xyuam xim los xyov luag lwm tus puas xyuam xim li yus thiab na. Yog yus tsis saib zoo ces luag lwm tus tsis saib zoo thiab ces yuav muaj teeb meem rau yus lub neej thiab. Thaum yus muaj kev ntxhov siab tuaj, tsheb los nrau raug yus pom los yog yus ho mus nrau raug luag lwm tus ces them thiab hais tias yuav yog lub hli zoo tseem ho yog lub hli phem rau yus thiab. Es kom nej ho xav no thiab es sawv daws ho sib zam sib zam kom dhau lub caij ntuj phem phem no. Hnub no thiab yog vas xaum lawm thiab no ces nyaj hauj lwm dab tsi yuav tsis mus heev lawm thiab. Tab sis cov neeg quav dej quav cawv yuav tawm coob es kom sawv daws ceev faj, rau qhov hais tias vas xaum vas thiv thiab tseem ho poob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 1 yog spring lawm thiab ces tib neeg pheej yuav tawm mus ub mus no thiab ces cov ntawd yog cov tsis tshua xyuam xim. Es nej cov neeg, nej tseem muaj tus hlub tus tshua, nej yog neeg tseem ceeb, yus yog ib tug neeg yus paub ces yuav tsum nyob hauv tsev txhob tawm rooj na. Es los hais no qhia rau nej, ib me ntsis tom ntej no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg, yog hais tau ces mam tso tawm rau nej sawv daws tau saib. Zoo siab rau tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Kuv tsis thov nej dab tsi, thov nej pab tsa ntiv tes pub rau kuv, thiab uas pab share cov video no mus rau tej tug phooj ywg nej xav hais tias nws tsam nws ho tsis nco qab ces ho xa rau nws thiab, ces ho nias lub subscribe rau kuv thiab na. Kuv vam rau ntawm kuv cov kwv tij tshaj plaws ces kom nej pab tsa ntiv tes thiab subscribe rau kuv. Nyuam qhuav los ua YouTube no xwb ces yeej tsis paub ua ces yeej tsis tau tau zoo na. Tab sis mas npaj mus rau yav tom ntej no kom ua kom tau zoo thiab. Vam nej sawv daws pab kuv thiab os, cov kwv tij thiab cov phooj ywg uas pom kuv thiab paub kuv na. Kuv yog Zaj Ntsuab na, hais tawm hauv Zaj Ntsuab channel hauv lub zos Pas Dej Ntsuab tuaj. Es hnub no ces los hais li clip no ces hais no xwb, ib me ntsis npaj tau no ces mam los hais ib clip rau nej ntxiv tom ntej no na. Es ua tsaug ntau.